Извините, но тут все пишут, что вы госпитализированы. Ну, и про нашего президента уже лет 10 пишут, что он... Belakangan ini Menteri Luar Negeri Rusia, Sergei Lavrov disorot karena diisukan sakit saat tiba di Bali untuk menghadiri KTT G20. Namun kabar sakitnya Lavrov ini langsung dibantah dan menunjukkan dirinya duduk santai di sebuah teras sambil membaca dokumen. Lantas siapa sosok Sergei Lavrov? Dikutip dari Tribunnews.com, dalam KTT G20, Lavrov diutus Presiden Putin untuk mewakili Rusia. Hal ini karena Putin berhalangan hadir di KTT G20 Bali karena ada agenda lain. Terkait sosoknya, ia memiliki nama lengkap Sergei Viktorovich Lavrov. Lavrov sudah diamanahi menjabat Menteri Luar Negeri Rusia sejak tahun 2004. Sejatinya, dirinya adalah diplomat dan politisi Rusia. Lavrov lahir di Moskow, Rusia pada 21 Maret 1950. Saat lulus dari SMA, Lavrov mendapatkan medali perak. Ia sendiri sangat mencintai fisika, sehingga Lavrov bercita-cita masuk ke Universitas Riset Nuklir Nasional di Moskow. Namun dalam perjalanannya, Lavrov masuk ke Institut Hubungan Internasional Negara Moskow dan lulus pada tahun 1972. Lavrov mengawali karirnya sebagai diplomat di Sri Lanka pada tahun 1972 hingga 1976. Sehingga ia sempat mempelajari bahasa Sinhala yang merupakan bahasa asli di Sri Lanka. Pada tahun 1976, Lavrov kembali ke tanah airnya, tepatnya di Moskow. Di sana ia bekerja sebagai sekretaris ketiga dan kedua di bagian hubungan ekonomi internasional Uni Soviet. Selanjutnya pada tahun 1981, Lavrov dikirim sebagai penasihat senior misi Soviet untuk PBB di New York, Amerika Serikat. Pada tahun 1992, ia diangkat menjadi Wakil Menteri Luar Negeri Rusia. Namun Lavrov kembali bekerja di markas PBB di New York pada tahun 1994. Di situ ia menjadi perwakilan tetap Rusia untuk PBB. Lantas pada tahun 2004, Lavrov diangkat menjadi Menteri Luar Negeri Rusia oleh Presiden Putin sampai sekarang. Сергеевич, ради бога, извините, но тут все пишут, что вы госпитализированы. Ну, и про нашего президента уже лет 10 пишут, что он заболел. Это такая, в общем-то, игра, которая не новая в политике. Ну вот что бы вы хотели передать тем западным журналистам, а это в основном, я читаю именно западные журналисты, которые пишут, что все, Лавров госпитализирован. Получаем огромное, кстати говоря, количество сообщений от российских граждан, что случилось. Что бы вы западным журналистам пожелали? Ну, западным журналистам быть все-таки почестнее, чем они есть, писать правду почаще и не ограничиваться в своих репортажах только одной точкой зрения, которую они транслируют по всем вопросам, где так или иначе задействованы интересы Российской Федерации, которые игнорируются. А нашим гражданам, конечно, огромная благодарность за поддержку нашей внешней политики, которую определяет президент, а мы в меру сил стараемся реализовывать на всех направлениях. Но завтра-то у нас двадцатка. Двадцатка. Книги готовите, я так понимаю, да? Ну, естественно, завтра несколько выступлений, завтра мы будем принимать итоговую декларацию. Только что звонила министр иностранных дел Индонезии, который является председателем министерского процесса. Сейчас завершаются переговоры, вот наши эксперты там находятся, но министры по телефону контролируют эту ситуацию. Спасибо вам большое. Всем огромный привет. Индонезия. Сергей Лавров. Счастливо.